paczkach prezentuje autokarm do samodzielnego wykonania. Mieści się w nim około 20 kg pszenicy. To wystarcza na około 10 dni. Oprócz śrubki zbożowej 2 razy w tygodniu kury dostają jabłka, ziemniaki, pszenicę. Po ugotowaniu ziemniaków ubywają preparat o nazwie Elito. Raz w tygodniu do picia dostają preparat na bazie antybiotyku. Jest to postek naturalny, działa on profilaktycznie. Prezentowane preparaty zastosowałem dlatego, że ich działanie przyczynia się do lepszego wykorzystania paszy i podnosi odporność ptaków. Jak nam wiadomo, kury z wolnego wybioru mają dostęp do różnego rodzaju pokarmu, w którym występują trujące substancje zwane toksynami. Substancje te sprawiają, że proces trawienia odbywa się wolniej i spada odporność ptaków. Więcej informacji na ten temat możecie poczytać w internecie. No, siema, do usłyszenia w następnym filmie.